Kerong Kaisar Khotol. India Kerong Chapni Khak Chisiniwo Kerong Kaisar Khotol ni ko khorchajak. Kerong Kaisar Khotol ni Raidonoruk Sawoi Kokhal Thamra Brisi Thamni Simi Thamra Basisa Jora o Raidonoruk Sawoi ko khorchajak. Thamra Brisi Thamo Rajbasa eba Hapang Haba Kokni ko khorchajak. 1949 BC 14 September Salkhongo Munshi Ayangar Motha Khajago. A Mothani Bisingtino Hindi Kok na Hapangne Kok Tai Shite Devanogari Ngai Hanai Goshilai Jago. Abone Ulmi Kok Sapungo English Kok no Kerong Chap Samungo Thepajakma Salmarini Simi BCC Bajorak Hapang Habanok ni Juda Juda Samungo Chupukjak Nai Hanai Kok Sasu Jago. Aboni ultham koksa pungo kerongchap nokni fanno ruksawi raida khorchajak. 1963 BC o hapang haba nokni kok raida khajago eba Official Language Act samungo thepajago. Kokhal thamra brichibrio hapang haba kok motha khajakna kokno khorchajak. Amo thawo asukpang khoroksa tei kubun adogrok tongnai. Kubun adongrokni bisingo Kerong Kaisar Khotolo khobjak juda juda dofani kok thugui khoroksa khlai adong tongnai. 1955 BC o Bal Gangadhar Kher motha khajago. Amothani bisingtui hapang haba kok Hindi kokni hamari chasamung norogui kok mung kok biti sablaijaknai. Hapang haba kok ni hamari ni bagui motha songsa tongnai. A mothao bebagui khorok thamsi adung tongnai. Khorok thamsi adung ni bisingo Lok Sabha ni khorok noiji Rajya Sabha ni khorokji. Hapang haba kok mothani bisingtui juda juda kok sablaimung ungnai kok tisamung ungnai. A kok tisamung no hakthorpa ni tani apharjaknai. A kok tisajakna hakthorpa khapurjakhe a kok sablaimung samungo supukjaknai. India hakturni Kerong Kaisar Khotolo khobjak kokrokni bisingo tongo Assamese, Nepali, Manipuri, Bodo, Malayalam, Kashmiri, Marathi, Bengali, Hindi, Maithili, Dogri, Santali, Urdu, Gujarati, Kannada, Sanskrit, Sindhi, Telugu, Tamil, Oriya, Punjabi, tei Konkani. 1950 BC ni 26 January Salmari o India hakturni Kerongchap samungo thepajakna chengdrogo Kaisar Khotolo bebagui kaisibri kokse tongmani. Fe 1967 BC o Sindhi kok khobjago. 1992 BC o Konkani, Manipuri tei Nepali kok khobjago. Tei aboni ulo 2004 BC o Bodo, Dogri, Maithili tei Santali kok khobjakma bai Kerong Kaisar Khotolo bebagui kaini chini kok khobjago. India hakturni Kerong besepni Kaisar Khotolo baithangni asukthai swnamnani bagui bebagui thamsisar kok sanmung krak narokjak. Abo hai sanmung krak narokjak kokrokni bisingo tongo Kodaba, Angika, Banjara, Bajika, Bhojpuri, Buti, Bhutia, Bundelkhandi, Chhattisgarhi, Datki, English, Garhwali, Gandhi, Gujar, Ho, Kachasi, Kamtapuri, Karbi, Khasi, Kokborok, Kaumoni, Korak, Kurmali, Lepcha, Limbu, Miju, Magahi, Mundari, Nagpuri, Nicobarsi, Pahari, Pali, Rajasthani, Sambalpuri, Surseni, Sairiki, Tanyidi, Tulu, Abahai, Kokrok. India hakturni Kerong bwsakni Kaisar Khotolo baithangni asukthai swnamna bagui thamsisar kok tongmani bisingo
butango naisumai naikhenugo Tripura hasteni hapang haba kok borok kokni asukthai nuisiu klaijak juda juda kok baithang ni asukthai sanamna bagui kerengchap nogo sanmung krakna rwjak tongmahai o kokni bo sanmung krakna rwjak haste tei haktor kerengchap nogo.